بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай дикачу дайша, Дела реза хуьлда царна массарна, хаза Ӏадат дара вай тӀаккха лелош. И хӀун Ӏадат дара аьлча, лулахо шен лулахо волчу чу вадар, гергара нах шайн гергара нах болчу хьошалгӀа боьлхура. ТӀаккха цхьаъ а юккъехь, тӀаккха йиша-ваша хилла, я шича-маьхча хилла, я захалон агӀор хилла, тӀаккха цхьаъ а юккъехь оцу агӀор долуш долу гергарло а доцуш, дуьххьара да Делан дуьхьа вовшашца гергарло а лелош, вовшийн зерате а боьлхуш, вовшийн хьошалгӀа а боьлхуш, вовшийн хӀусаме боьлхий, вовшийн сагӀанах а кхеташ, иштта хаза Ӏадат дара вай тӀаьхьара йолуш йолу зама тӀекхаччалц хьадахьаш. Амма и хаза хилла долуш долу гӀиллакх, и хаза хилла долуш долу Ӏадат а, иза тӀаккха дӀадаьлла долуш лаьтташ ду вайна юкъера. И Ӏадат, и хаза хилла долуш долу гӀиллакх, иза мичара даьлла дара вай дайшна? Шайгара юкъадаьккхина дара цара иза? Я мичара даьллера царна аьлча, дера дацара, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен тӀаккха беркате хилла долуш долу, шен мерза хилла долуш долчу къамелаца, шен хаза хилла долуш долчу мисалаца вайна хьагойтина, вайна хьахьехна а дара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла-кх цхьана дийнахь: «ألا أخبركم برجالكم في الجنة؟» ЛадугӀучо ладугӀийла, самаверриг сама а волийла, ялсамани чохь хир болуш болу нах буьйций ша шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Асхьабаша: «Бийцахьа тхуна, хӀай Делан элча», элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабагарбира-кх и нах. Уггар хьалха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «النبي في الجنة». Пайхамарш ялсамани чохь хир бу шуна аьлла. Массо а Дала ваийтина волуш волу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, уьш ялсамани чохь хир бу шуна. «والصديق في الجنة». ТӀаккха Делан дин бакъ дина, Делан дин, шариӀат ахькамаш бакъ а дина, тӀаккха шен багахь дӀалебаш болу мотт бакъ лебаш волуш, тӀаккха оцу Делан дин бакъонна тӀехь чекхваьлла хилла волуш волу, бакълуьйш чекхваьлла волуш волу стаг ялсамани чохь хир ву шуна, элира элчано. «والشهيد في الجنة». Делан дин лакхадаккха, Делан дин, тӀаккха толадан аьлла, тӀаккха араваьлла хилла волуш волу, кхелхина волуш волу стаг, шахӀид, ялсамани чохь хир ву шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «والمولود في الجنة». ТӀаккха Дала шайн Ӏамалийн тептар дӀаяздан хене кхачале, 15-ра валале олу-кх вай, масала, кхелхина долуш долу бераш ялсамани чохь хир ду шуна. ТӀаккха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله في الجنة». Къонах, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусалба вешина зерате воьдуш хилла волуш волу къонах. Шен бусалба вешина зерате воьдуш волу къонах. «في ناحية المصر». Ша Ӏаш, масала, ша цхьана гӀалахь Ӏаш валахь, оцу гӀали шена уллехь а воцуш, цхьана гӀали йистехь, генахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. Шен лулах уллехь а воцуш волу, геннахь Ӏаш волуш волу шен бусалба вешина зерате воьдуш хилла волуш волу бусалба ваша. Цунна зерате вахар цӀена Делан дуьхьа а долуш, цуьнгара дуьненан хӀуманийн сатуьйсуш воцуш, я цо диначу диканна дуьхьал доцуш, Делан дуьхьа и шен бусалба ваша шена везарна, цунна зерате воьдуш хилла волуш волу бусалба ваша, في الجنة, ялсамани чохь хир ву иза, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Делан дуьхьа шен бусалба вешина зерате вахар, цуьнгахь долуш долу хьал хӀун ду хьажа, тӀаккха цуьнан хӀусаме сагӀанах кхета вахар, иза Дала вай ялсамани чу дуьгур долуш йолчу, вай ялсамани чу дохуьйтур долуш йолчу Ӏамалашха Ӏамал ю иза. Цундела, тӀаккха бусалба нах дуьненан хӀуманийн сатуьйсуш боцуш, цхьана дикачу балхе цуьнгара дика болх хир бацара те бохуш сатуьйсуш доцуш, Делан дуьхьа вовшашца гергарло а лелош, Делан дуьхьа вовшашна, тӀаккха тӀе зерате а доьлхуш, вовшийн хьошалгӀа а доьлхуш, вовшийн сагӀанах а кхеташ, вовшийн диканца доӀа а деш, иштта хила безаш бу вай. ТӀаккха вай дикачу дайша лелош, вайна тӀе кхаччалц хьакхачийна ду и хаза хила долуш долу гӀиллакх. Иза вай дита йиш йолуш дац, цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала и гур хьалха вай лелош долу гергарло АллахӀ Делан дуьхьа лелор лойла вайна. ТӀаккха оцу вай лелош долуш долчу гергарлонца царна Делан дуьхьа вовшашна тӀе зерате дахар а, вовшашна хьошалла дахар а, тӀаккха вовшашна диканца доӀа дар лойла вайна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тахана лор долуш долу дуьне а, кхана догӀур долуш долу эхарт декъала дойла вай. والحمد لله رب العالمين.